Pamiarsa, angga pariwisata kaaptiang sayaga nampenin taun politik ring warsa 2024 sane jagi rauh. Indik inucap mamargi santukan katarkayang wenten panedunan wisatawan mancanegara utawi wisman. Ketua Persatuan Angkutan Wisata Bali Pawiba, I Nyoman Sudiarta, galahe lintang maosang, taun politik dahat mawesana ring sajeroning pangrauh wisatawan ka Bali. Dane osah nampenin pangrauh taun politik sane jagi rauh. Manut dane, kakantenang sida nedunang pangrauh wisman negara, mangdane sida ngraksa panglimbak gatra taun politik ring galah inucap, ring sajeroning pangupaya ngicenin rasa degdeg majeng wisman sane rauh. Sektor pariwisata dangan pisan rapuh nampenin isu punika, mawinan panglimbak gatra mangda kajaga becik. Pangurati pariwisata Profesor I Putu Anom maosang, wisatawan pacang matetimbang indik kaamanan yening nuju negara sane kantun ngamargiang pamilihan umum pemilu. Guru Besar Universitas Udayana puniki nguduhang mangda angga pariwisata sida nyelehin becik wisdom ring warsa sane jagi rauh. Mabinayan sareng wisman, Profesor Anom narkayang pangrauh wisdom sayan nglimbak ring tengahing taun politik. Kampanye olih para calon pemimpin miwah wakil rakyat tur tim suksesnyane pacang ngicen selah majeng industri pariwisata. Bisnis Bali nguningayang.